ja Kristjan Evart , Taavi treener meil . No võib öelda , et see teine poolaeg oli täiesti juba parem ja teistsugune pilt kui esimene poolaeg . Ja ei kindlasti mängu alguses me ei olnud kaitses piisavalt agressiivsed , mis me nagu lootsime ja vastane sai hea hooga minema , tabasid ka väga hästi ja sai teha rütmi , et järgmised kõik veerandajad oli meie kaitse muutus agressiivsemaks , nende visked läksid raskemaks ja suutsime nad viia nagu nendele visetele , mis me ise soovisime ja rünnakul olime ka efektiivsed , nii et õppe ja kõik ja tabeliseisu vaadates siis väga-väga oluline võit meile , et hea pühapäev . Teie käite , aitäh sulle .